Mbuya mono sana omwanchi omoria b'etaseni kia Ndizi TV nebiro binde ngokwarigania ase emesa y'amang'ana amaya erinde ngomanyie naro yabere kagokorekana korwa chingongo chionsi inye chi'ense. Ase chinsemo chi chi'emitandao ase ensemo ya Facebook nabo gotonyora goetera Ndizi TV News Digital naboigo ase ensemo eria ya YouTube goetera Ndizi TV News ase ensemo ye website nabo gotonyora goetera www. Dotindizitv.net. Erieta riane Frida Kerubo na ase ensemo chi'ebiorokererio nigo tokobwatana nere Joshua Auta. Ikaransa oike erinde ngomanye ase enchera y'obweng'e. Chitariki isano chi'omotienyi o gatano na rimo chia kera omwaka nerituko rinene ase engima egochengera ebito etanaine ase orogongo rwa Gusii ase egetii gie chigosori kia Gusii Stadium. Omoroberi oyio ogendete gokorekana ase abamenyi b'ekaunti ya Kisii babere bakoborigwa Korenda ebitoeteneine ase engencho y'okorenda ogoonchoreria kwerire. Naboigo ase ensemo eri ya Nyakoe nigo obochori bwabo gokorekana ase abaremi baba abaremi b'ekawa babagochora abacho abarai babo ase korenda okong'usanana kw'abagokoenekia goikera abanyanyimbo goikera ase ensemo echio naboigo kobeka biara oyore koraa obochori oboigo. Naboigo ase chinsemo chinde nigo ekiombe ki'ababunge gia Kewopa Babagoikerana ase esukuru y'abaiseke ya Riokindo ase omoroberio bw'ogosegeta omwana omonyaroka ase engencho y'okoenekia buna obogima bwabo nkogenderera bore amatuko abosio. Mwanche morieria obomo bwa Azimio la Umoja nigo bogendete gotugutera are e Finance Bill ase bagendete korwa ebirengererio biabo naboigo koenekia buna ababunge b'obomo obwo mbari gochia gwancherana ebill eyio. Mwanche moria tosuka tonyegera Koirana ande ase egeka egeke kere bosio, erinde ngomanyie amange. Ingochaka kegima omwanche omorigereria nigo ngochakera ase orogongo rwa Gusii ase ngokomanya buna Nigo rituko ria rero obochori bwabo bogokorekana aase abaremi b'ekaawa baba gwesokia ase obonge, erinde ogochora abarai, erinde okoeneki obokoreri obuya ase chinsemo echio. Korende obokori obwo, obochori obwo nigo bwaba bogokorekana ase esosayati y'ekaawa ya FCF egotoka ase esublocation ya Mwamogusi. Korende okoburukana nigo kwaba gokoenekigwa ase abanyanyimbo baba goikerana ase chinsemo echio, Naboigo kobeka biara oyore koraa obochori obwo. Korende koreng'ana nabaremi nigo bagendete koboria abarai abaya gosoa ase obochori, erinde koenekia buna amagani abo ngoikerana bare ase babakoerera buna nigo babeire bakounererigwa ase engencho nigo ase kira eyemo babeire bakoriera chisiringi isano na ibere. Chibesa narierete chintang'ani echiarenge siringi tamanini na moja, bono omoiso one arierete seven shillings surely. Kenya ere riiya eye abanto bakoriera chibesa ching'ana igo. Intwe titorikiri, ekemeria eke nakio egotokonya tosome nonya na abana. Ekero bagotoa seven shillings, ng'aki batagete tomenye? Bwone enagechete chikahawa hamsini, ngachigecha kabisa ngarete sukuta. Oyo nkonyete nomoremi oyomo agacha agantebia koratigira igo. Echi nasimekire chire ekegori gie chikahawa chisimekire magega aa, konya nangere ng'ende gosimora. Chitariki isano chia kera omotienyi o gatano na rimo nerituko rinene ri'ogochengera ebitoetanaine ase ense engima. Ase rituko ria rero ase orogongo rwa Gusii nigo omoyega oyio okorekana ase egetii gie chigosori kia Gusii Stadium ase obagokoragwa nomowaziri ase ebitoetanaine Ronald Nyakweba oyio ogendete koboria abamenyi b'ekaunti ya Kisii koenekia obochenu bw'ekerengo kia igoro mono Buna enchera eyemo y'okorinda ogoonchoreria kwerire. Korende nigo babakoenekia buna nigo bagendete gosangereria amasakara naboigo chiplastic, erinde koenekia obochenu ase orogongo rwa Gusii. Mbiu ya sherehe ya leo ni kupigana na makaratasi, kupigana na plastics. Kwa hivyo sisi kama department ya environment tuko tayari kuhakikisha kwamba makaratasi yote, plastiki zote ambazo zinarushwa kila mahali katika kaunti yetu ya Kisii, tumehakikisha kwamba zimeokotwa na wale ambao watapatikana wakirusharusha hizo makaratasi ovyo ovyo, hatua kali watachukuliwa. Na vile mkiwavyo, katika wakati serikali hii ilivyoundwa pale Nyambera, kitu ya kwanza ambayo gavana wetu alifanya, alidecommission Nyambera ambayo ilikuwa imechafuliwa sana kwa miaka mingi, na sasa tumefungua mahali pa kutupa taka zetu pale ATC, na mnavyoenda pale tumepanga vilivyo, kwa sababu sasa taka hazipatikani kila mahali. Mkizunguka kote katika masoko yetu, katika miji yetu mikuu ya kaunti ya Kisii, tunaendelea kuokota hizo taka na tukizipeleka pale Nyambera, na zikipelekwa pale zimekuwa tayari zime, zimepangwa kulingana na, na vile zimeokotwa kutoka kwa manyumba ya, ya watu wetu. Na ni vile nimesema hapo awali, tunashirikiana na shirika moja ambalo linaitwa Kepro. Shirika hilo tumeweka mikakati, tunapanga karibu mwezi ujao tutaanza ku recycle all plastics inorganic waste in Kisii County, na tutapoanza hivyo na, na imani kwamba tutatengeneza kazi, tutakuwa na kazi ya vijana wetu, wataanza kupata at least eh, eh, kitu ya kukula wakati watakuwa wanashiriki katika mambo hayo ya kupanga na kurecycle hizo makaratasi. Chingaki echio boigo omo county commissioner Tom Anjeri nigo abagakorwa enkwana yaye kobwatikana nokorenda ogonchereria kwerire ase aeneke buna nigo barachikobwaterana nabamenyi be county ya Kisii naboigo ne serikali ase okoenekia obochenu bwa ekerengo kia igoro ime ya orogongo rwa Gusii. Tom Anjere, County Commissioner Kisii. Hivi leo tumekusana kwenye stadium hii ya Gusii Stadium kujumuika na Wakenya wale wengine na dunia kwa jumla katika sherehe za mazingira. Tukiwa kama county, tunataka kutilia mkazo maendeleo ambayo yanazingatia vizazi vya siku zijazo, kwa Kiingereza tunasema sustainable development. Tunataka pia kutilia mkazo na kuhimiza wafanyabiashara ya kwamba wako na sehemu muhimu ya kuhusika katika hii hali ya kuhifadhi maendeleo mazingira, na tunataka wawe mstari wa mbele katika kushirikiana na Wizara ya Mazingira na County Government na washikadau wale wengine kuimarisha katika hali ya kuimarisha eh, mazingira ya mji huu. Eh, Kama county tumekubaliana pia ya kwamba viongozi wa serikali wakiwemo ma deputy county commissioner, madio na machiefs watakuwa mstari wa mbele katika kila sehemu kuhakikisha kwamba suala la mazingira linatiliwa mkazo. Tunataka vile vile kuhusisha makanisa na eh, eh, ma, mashule kwa sababu hii inatupatia platform nzuri ya kupeana elimu kwa wale watoto wetu ambao wanakuwa wakati huu. Watoto wako na nafasi nzuri ya kuinternalize mambo ya kuweka mazingira na wako na nafasi pia nzuri ya kupeana ujumbe huu hata kwa wazazi wao kule nyumbani, ya kwamba iko haja ya kuimarisha Ekiombe kia babunge gia kuwopa nigo kiwopa nigo kiaba kigwikerana ase orogongo rwa Gusii ase keimokiri egetambukero ase eng'encho yogosira omwana omonyaroka. Rituko ria rero nigo ababunge abwo babagwikerana ase esukuru ya abaiseke ya Riokindo ase babakoragwa nomo women rep be county ya Kisii Doris Aburi. Boigo omobunge Obadia Barongo nabakagwikerana ase ensemo echio ase barengete kosegeta omwana omonyaroka ase ogokonyeka amatuko abosio. Boigo nigo barachikoenana ebitambaa bya obochenu buna enchere eyemo yogosira omwana omonyaroka. Tuko na wasichana wetu e, wakiwa watoto wetu wasichana, niko na women constituency tukiwa parliament KEWOPA tunasema ni Kenya Women Parliamentarians, but when we are there the agenda is one, we represent issues nyingi nyingi za kina mama. Sasa na hawa wasichana wetu tukiwatembelea, we do mentorship, tunawaambia vile wanajihifadhi kama wasichana tunaongea hapa leo effects za FGM juu Kisii bado tuko na medicalized FGM. Tunawaambia about teen pregnancies, unapata mtoto anapata mtoto so tuna, tuna lazima upate mtu anakuambia. Tunawaambia about drugs, tunawaambia about lesbianism. Msichana anaambia msichana mwingine I love you. Ni kama sasa form of hii LGBTQ. Tusipowakataza wataendelea. Ama msichana anaambia form 4 anaambia form 1 I want to kiss you. So tunawaambia hiyo kiss sio sahi, ni baadaye. So me I'm very happy our chair wa KEWOPA kutoka parliament ako hapa. We have 9 members of parliament and 3 senators. Inaitwa Mheshimiwa Lea Sankaire. Mimi ni women rep wa Kajiado County na pia mimi ni chairperson wa KEWOPA. Leo hapa tumekuja hapa Kisii kwa hii shule ya wasichana kuja kuzungumza pamoja nao. Kama KEWOPA tumeanzisha mentorship program ya wasichana wetu, tunataka kuwazungumzia wakiwa shuleni. Tunaona kazi ya early pregnancy imekuwa rampant katika mashule zetu za wasichana. Tunataka kuwaongelesha umuhimu wa masomo. Tunataka kuwaongelesha waweze kuingia shuleni na wakamilishe shule, na pia tu shule ya si pia tu shule ya sekondari, waweze pia kwenda university ili waweze kuwa watu wa kujikimu katika. Omorai bwense Dr. William Ruto nigo agendete gokwanera aria ense egendete gwetera ande mono ase ensemo ya uchumi. Gokwana korwa ase chinsemo chia Gigiri ime omochie o Nairobi nigo abagakoenekia buna nigo emechando eyio yachire kobwatikana na ogoonchoreria kwerire ase abange bagendereire gochandika. Korende nigo abagakoenekia buna nigo abarai bagenderete koumerana ase eng'encho yokorigereria chinchera chinyia chiokorosia uchumi. Our ambition to be the home of the United Nations Human Settlement Program, UN Habitat, was inspired by a deep commitment to pursue economic development together with sustainable urbanization in harmony with the preservation of our national heritage. The international community's decision to locate this critical organization here is therefore out of recognition and emphatic endorsement of this commitment. Our experience in balancing the imperatives of industrialization, sustainable urbanization, and ecological responsibility as fundamental components of socio-economic transformation has had its challenges and setbacks, but we are persuaded now, more than ever, that not only is it worthwhile and feasible, but it also enhances the efficiency, safety, beauty, and livability of our cities. Even now, challenges exist with variety and on a scale that is unprecedented. The world is emerging from a devastating pandemic whilst grappling with a relentless economic crisis driven by geopolitical tensions as well as the triple planetary crisis of pollution, loss of biodiversity, and of course, climate change. Ababwatani korwa ase obomo bwa Azimio la Umoja nigo bakwanire igoro ye finance bill ase baenekire buna okwo nokomentera abakenya egurubo. Okwana omorai bwe ekiama gia Wiper Kalonzo Musyoka na ababwatani bande korwa ase obomo obwo nigo baenekire koyetugutera are ase baenekire buna nigo abakenya bagenderete gochandika ase boigo bare nogosemere buna nigo ebigambero birachigotenera oboene. 30th of June lazima pesa za kuendesha serikali ya Jamhuri ya Kenya ziwe zimepatikana. Lakini sisi tuamini kwamba jambo hili lina uzito mkubwa sana, na jambo hili limepelekwa tayari kwa mahakama ya wananchi. Ni lazima mambo haya yajulikane wazi kwamba ni ya wananchi wa Kenya. Therefore, I don't trust anyone on this matter. I trust the sound judgment of the Kenyan people. Na mutasikia tukizungumza tukiendelea mbele juu ya swala hili. Lisionekane kama it's a small thing. Maneno ya taxes, tafadhali, ile kitu inaumiza wananchi sana, hiyo pia ni muhimu iangaliwe. Tunaelewana? Because life has become tough everywhere, not only in Kenya, but all over the world. Life has become tough, and it is high time governments started looking at ways on how to help their people. Kwa hivyo hiyo najua Mheshimiwa Kalonzo ile direction atatupatia, sisi tutafuata hiyo. Mimi ningeomba Mheshimiwa Mawathe pamoja na members of parliament, maana hii finance bill Haitakuja pale Senate, itaenda parliament. Ikifika pale muikatae yote. Nataka kuuliza, je, hii 3% mnaambiwa mkatwe ya nyumba na wewe una nyumba yako binafsi inakwenda wapi? Sisi kama wanaazimio tumeikataa na tutaikataa na tutajipanga. Mowaziri bw'oborendi bwaime Kithure Kindiki nigo aikerana ase ensemo ya Taita Taveta ase omoroberio bw'okoigora egetaseni kia abanyanyimbo gia Wundanyi koba headquarters. Nigo omoroberio oyio orengete gotinyia oborendi ase chinsemo echio naboigo koenekia buna ebikorwa bi'obosaria mbiri gochi koenekigwa ase amatuko abosio. Omobunge o Bumula, Jack Wambora, boigo nere nigo arure ebirengererio biaye kobwatikana ne Finance Bill eyio ere bosio. Gokwana nigo abagakoenekia buna nigo obogima bwabeire bogokong'a ase Abakenya, naboigo nigo omorai bw'ense abwenerete korigia chinchera chiokorosia uchumi naende mono chingaki ebinto bigenderete gokina amagori. Saa hii Mheshimiwa Ruto ambaye alikuwa anatembea akisema yeye ni hasla, anataka kujenga mahasola watu wa chini, mama mboga, bodaboda na wengine, si alikuwa anasema hivyo? Yeye atakuja kujenga hao. Saa hii ame, ame abandon hustlers, ameacha hustler huko chini. Wanasema kama wewe una biashara yoyote ambayo inaingiza shilingi 1370 kwa siku kwa mwaka ulipe ushuru wa state. Hatutakubali wewe uendelee kututisha, na ulikuwa unasema wewe unataka mahaso Kuvukia kweli? Mimi wanami wa Mboka, mbunge wa Bumula, ninaenda kupinga hiyo mswada, waendelee kutisha sisi. Na nyinyi kama mnasema ati ukipinga mswada hawaleti maendeleo kwako, sasa tutaambia watu wetu waache kulipa ushuru yote, tuone sasa mtafanya namna gani. Hapa ni kutishatisha watu. Kenya sio Uganda bwana, Kenya sio Somalia. Kenya ni Kenya iliyo huru, na sisi tunasema tawe. Mwanche omorieria korwa ase oroboti oro nigo naikire omoerio bw'amang'ana maya ase ebiro ebiga korende tosika tonyegera chikoraga chinsa ikomi aya namange nonyora ase enchera ya obweng'e korende inyora ase chinsemo chi chia emitandao ase ensemo ya Facebook nabo gotonyora gwetera Ndizi TV News Digital nabo iga ase ensemo eria ya YouTube gwetera Ndizi TV News. Magega chikamera ase okoeneki buna ebicha nabo igo eriogi Riagoikera asore ase enchera ya bene, nere Nyanchama Abigail. Tobe tokobwate nere Joshua Auta ase chinsemo chi'ebiorokererio, na inche eriane Frida Kerubo, twara ewiki ere engiya. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Oboremi nobonda. Bono gwatebire nigo ore omoremi, gose obwate etugo ye chimbori chi'amabere, gati y'ebimeri binde ebiao biria ogokora aye buna oboremi buna omoremi. Koratebia ngo ndi gwachagete oboremi obo bwe chimbori chi'amabere, naende ng'ai gwachinyorete chimbori echi korwa kera ntochimaete ng'a nchibwate oboremerwa ase eriroba riaito ria Gusii. Tigatoira tokayegesana chibesa echio tokareta chimbori chianda, buna ekeombe gekorokwa Nyainogu Self Help Group. Ekero twachaka chimbori echio, bono chimbori echio chiamentire kera omonto tokabagana kera omonto agatuga embori ase eunit yaye. Bono inche echio nachigareyia egere okogania kwarenge okonene, demand konya yabeire igoro tokabeka iga rende egere chimbori chisane abanto. Ndizi TV.